Wel, be da ni'n deud, da ni'n helpu nhw rhoi y cais i fewn, ac wedyn da ni'n aros efo nhw reis trwy'r i'r taliad hefyd. Da ni'n ffonio'r y job centre i gael yr appointment efo nhw hefyd, a da ni'n helpu nhw mynd ymlaen ar eu journals. Ydych chi'n meddwl bod bobl yn deall y broses? Na, dwi ddim, achos mae'n 6 benefits mewn un, ac maen nhw'n gorfod aros am 5 wythnos hefyd, maen nhw'n aros am pres, ac maen nhw'n dechrau gael delegion, a da ni'n gallu neud referrals i'r tîm ni hefyd iddyn nhw. I help with the CAB, and they are very helpful for me to get universal credit. And what was the process you had to follow? I had to go through the paperwork, then go for an interview via the job centre, and then I had to wait until they actually agreed me to have it. Da ni yn fan hyn yn cefnogol iawn o pobl sydd ar UC. Mae'n hawdd iawn i cofrestru gyda'r llyfrgell, ac os hoffwch chi, mi gewch chi access am ddim ac yn sydyn ac yn hawdd i cyfriaduron a Wi-Fi. A da ni yma i helpu chi chwilio am jobs, adeiladu CV newydd ac yn y blaen.